Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Samanaya na matitimo so manga kadi iyo sii sa hotel a Lu'lu'at 2, na so siran aya sa Mina, so langowan o kadi. Kataya siran. Masha Allah. Kadakl o manga kadi. Samanaya na so sabaad na makapag-ihram. Masha Allah. Hajj mabrur wa sa'ya mashkur wa dhanban maghfur. Alhamdulillah. Oway, salamat ki Bobo. Mapiya bo si kapangoni to. Aya pno. Samanaya na da pn makaoma so bas. So, pagda na manga kadi. Na ki Sheikh ron. Sige. Pangoyat ka sa mababa sa giyangkaya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mapiya rkano san a kagabi-gabi sa Pilipinas. Mapiya a kagabi sa giyangkaya Makkah Al-Mukarramah. Alhamdulillah. Imanto na kataya so manga haji, so siran sii sa Mina. Giya so btn sa Yawmut Tarwiyah. Anda ini ba na so manga haji sa Mina kaptarawiyah siran on. Katawan tano i wukuf tano na amay ka alongan a Salasa, ika-9 sii ko Dhul Hijjah. Ika-27 sa giyangkaya June. Aya Eidil Adha tano na amay ka June 28, ika-10 sii ko Dhul Hijjah, alongan a Arbaa. So, alhamdulillah, pamanin tano ko Allah, palapalaya dn mapipiya ginawa giyangkai a manga nomanaik, makambalingan siran sii ko manga pamilya iran sa kapipiya ginawa, na go skano manga bangsa mi, di mbantay sa giyangkaya live tano imanto, na lkan rkano o Allah so rizki, na makatimo kano sa mipnay haji mambo sa giyangkai 2024, a tanto ko mapiya i gdam a giyangkai a pnay haji, piyakarasarasay, piyakalongkolongkot, pero masaya. Sabap sa aya karasay niyan na langowan a amal na mapnggalbk ka saya. Aya pn a kapiya niyan na asar a miyagikhlas ka sii ko Allah, na khakowa ngka so rila o Allah subhanahu wa ta'ala ko oriyan o panagontaman ka. Na da a kiyarilaan a ba da panagontaman. Aya sacrifice ka on so tamok ka, so ginawa ngka. Na aya mambo balas iyan na so rila o Allah, na go pn a rila o Allah. Na lagid ka bo kinimbawatan ka o mbala loks ka, na o kapatay ka kapatay, na miyakasold ka sii ko kasorgaan. Lagid a giyangkai a manga bangsa tano a miyangawawapat sii sa giyangkai a maana niyan na hajj, na miyasigurado mi so Allah na pmakasorga siran, asar mambo o magikhlas siran sa kiyapnay haji iran sa kna o ba kapakiilaylay. Kagiya so Allah na skaniyan i matao sii ko manga poso tano. Balasan kano o Allah sa mapiya sa giyangkaya di niyo rkami kambal sangkai live. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Manga bangsa mi, giya bo so pagari niyo si Sheikh Harun Imran Angni, kasama ko a giyangkaya pagari tano si Sheikh Hanif Sharif. Assalamu alaikum. Oway, masha Allah, balasan o Allah giyangkaya goro tano ko mala a panagontaman iyan ko di kaserbisyo sa giyangkaya manga haji, na kataya so manga kadi iyo sa giyangkaya Lu'lu'at, nomanayo siran sa bas samanaya. Aya oras ami saya na 5:46, na dadaraan ami so bas samanaya. Kataya pakimbantayan ami rkano manga kadi ai. Ka ba adn a pkhakilalan iyo ron ko manga tonganay niyo. Sheikh, bokosong ko an, ano, pakibalikan ako, no? Na kataya siran, masha Allah. Na o, tanto siran ko karasay, ogaid na insha Allah na apiya siran pn mararasay na ma-enjoy siran. Kaya so matatago sa liyo. Giya maona sa linya, giyangkaya manga kadi. Aya group aya na Markazul Ulama. Masha Allah. Tabarakallah. Giya bo so manga kadi iyo sa kowa. Ito na ini. Lu'lu' at-Tawhid. Masha Allah. Salam nami skano. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.